Sixième jour, toujours à Granville. Mon organe est repu de malaisance. Il programme les idéaux nus de ma remontrance. Il acclame dans un festin des nus, des les ajouts malveillants d'un dithyrambe vacillant. Le traité de dilution s'épouvante, s'époumonne, crie à tout rompre dans un silence de mort. Il ressuscite les engences d'un éternel retour au présent d'une ambition rance. Il pourchasse entre idylles mouvementées et statiques voluptés les croyances extatiques d'un monde à réinventer. Il abreuve les sens soif, les asséchés, les squelettes ambulants que l'on croise dans chaque cité, dans chaque entité. Il se veut contraint, forcé d'embellir les contrées où il n'y a que la fin pour seule existentialité. Il se consomme de l'intérieur. Il s'auto-alimente, s'auto-dévore. Il se digère à lui-même et se régénère par le même mouvement, celui du sens contraire, posé à l'endroit, dans un envers du décor où il voit le verre à moitié rempli, quand d'autres le boivent à moitié vide. L'acuité de sa déferlante inspiration n'a d'égal que la sérénité de sa propension à jouir d'une existence sans attendre, sans juger, sans participer, sans s'illusionner dans une certaine décalcomanie où le sens des réalités serait à appréhender sous le joug d'une soi-disant nouvelle technologie qui ne fera que passer. La dilution, ma dilution, est une chimie de l'aveu, un exhibitionnisme émotionnel où je tente de me mettre dans mon plus simple appareil, le naturel de ma nature d'enfant qui encore s'émerveille de sa propre nudité.